Inggih, tunas titiang majeng ring dané jero mangku mangda jenek jebos micayang tirta wangsuh pada, punika taler ring para pamedek sinareng sami, mangda malinggih dumun saduaning parikrama galah sané mangkin jaga kakawitin, tunas titiang majeng ring para pamedek sinareng sami mangda sida ngruruh genah malinggih sané becik. Tunas titiang majeng ring dané jero mangku mangda jenek jebos ring sajeroning micayang tirta wangsuh pada. Inggih malih pisan tunas titiang punika majeng ring pamedek sané kantun wénten ring sisi kaler kangin. Tunas titiang mangda sida ngrereh genah malinggih sané becik, saduaning pamargi ring galah kadi mangkin jaga kakawitin. Taler majeng ring dané jero mangku makasami, mangda sida mararian, sida ngruruh genah puniki ring ungkur Ratu Palungguh Pranda. Jero mangku panti jenek jebos. Mangda sida pamedek sareng sami, mangda sida malinggih. Malih pisan tunas titiang majeng ring pamedek sinareng sami mangda ngrereh genah malinggih sané mangkin, mangda sida pamargi ring galah kadi mangkin sida kalanturang. Taler dané jero mangku sané kantun wénten irika mangda sida mriki ring ungkur Palungguh Pranda, ring sajeroning pamargi Dharma Wacana ring galah kadi mangkin. Jero mangku kluncing jenek jebos. Jero mangku. Jenek dumun jebos, mangda sida pamargi ring rahina mangkin sida kalanturang. Cecep wénten sabeh wénten. Inggih. Mamitang lugra titiang atur majeng ring Ratu Palungguh Pranda. Punika taler ring Ratu, ida dané para pamedek sinareng sami. Banget lungsur titiang galah Iratu saha uratian Iratu ring sajeroning antuk pamargi Darma Tula, ri sajeroning Iratu makasami nyanggra édan pamargi karya padudusan agung, nubung pedagingan, ngenteg linggih ngusaba désa saha ngusaba nini, ring linggih iriki ring Pura Désa lan Puseh ring jagat Padang Tegal. Inggih kadi sapunika édan pamargi parikrama ring rahinané mangkin. Selanturnyané jagi lanturang titiang puniki ring parikrama atur piuning saking dané jero bendésa duéné. Inggih, inggihan pamargi saha galah sida katur. Inggih, suksma niki ring pangénter acara. Sadurung titiang lantur jagi matur majeng Ratu Ida Dané sinareng sami, lugrayang titiang aturang puja pangastungkara. Om Swastiastu. Kaping ajeng majeng Ratu Singgih Pranda sareng kalih taler turunan istri sané dahat subaktinin titiang. Punika taler para pinandita jero mangku sinareng sami lanang istri taler sané suciang titiang. Angga juru sinareng sami sané kusumayang titiang. Tan sah taler niki krama désa adat sinareng sami sané dahat tresna asihan titiang. Ring galah becik puniki, kaping pertama titiang aturang parama suksmaning manah majeng Ida Betara Sesuhunan sané malingga niki pastika sampun sangkan pasuécan Ida, titiang, Ratu Ida Dané sinareng sami, prasida kena ajeng, prasida nyarengin parikrama rahina mangkin. Dumugi napi sané kamargiang rahina mangkin, prasida ngicénin panerangan, ngicénin sesuluh ring Ida sinareng sami. Kaping kalih, nénten lali taler titiang aturang parama suksmaning manah ring Ratu Singgih Pranda sareng kalih, utamane Ratu Bhagawanta Désa, sané sampun nyarengin titiang ring panitia ngrincikin pamargi-pamargi sané jagi kamargiang niki ring nyanggra karya ageng niki. Taler ring Ratu Singgih Pranda, parama suksma katur, saduaning sampun nagingin sakadi pinunas titiang, krama Désa Adat Padang Tegal, mangda prasida ngicénin pawarah-warah, ngicénin darma wacana, rikala titiang, rikanjekan titiang jagi nangiang karya agung puniki. Dumugi malih bos-bos, napi sané kapica ring krama, prasida ngicénin panerangan, ngicénin sesuluh, mangda sami prasida jenar, mangda sida niki ngamargiang karya puniki antuk manah suci nirmala, antuk manah sujati, kénten. Mangda nénten malih wénten mabari-bari, nénten wénten malih keraguan rikala ngamargiang karya agung puniki. Punika pinunas titiang ring Ratu, malih bos-bos menawi wénten ring Darma Tula wénten pitakén-pitakén titiang madué krama, dumugi prasida ngicénin taler mangda sami prasida jenar. Salanturnya titiang nunas ring Ratu Ida Dané, kraman titiang sinareng sami, krama Désa Adat Padang Tegal, sané nyarengin parikrama rahina mangkin. Punapi antuk niki ngawit mangkin, pamargi rahinané mangkin niki sampun ngawitan pamargi jagi nyanggra karya sané jagi rauh. Pastika sampun niki, sampun wau ngamargiang niki pamarisudan. Ida dané sinareng sami mangda prasida nyuciang raga, nyuciang angga niki. Mulai introspeksi diri, menjaga diri, mengendalikan diri. Kaping pertama menawi mangda prasida nyuciang kayun, nyuciang rikala mabaosan, ngemakuang ujar kala, taler nyuciang laksana. Nggih. Sapunapi antuk niki sampun ngawit, rikala iraga jagi nyanggra niki pastika akéh godaan, akéh tantangan, akéh sané ngranang iraga niki sareng sami tergoda. Dumugi pageh sareng sami mangda napi sané sampun karicikin, napi sané jagi kamargiang niki ngemolihin prasida sakadi tetujuan iraga sareng sami. Nika pinunas titiang sareng sami, ngiring tunas titiang malih ayang-ayang ida dané ngantos puput karya niki ring pradésa. Pastika sampun ring pamargi punika sami mangda prasida nyarengin. Inggih, menawi wantah sapunika atur titiang, mangda panjang titiang matur, malih pisan titiang bos-bos ngiring galah ring Ratu. Inggih pranda mangda napi-napi sané sampun, napi wastané pinunas titiang prasida kadagingin. Inggih, menawi nika titiang prasida matur. Menawi ta ring atur titiang wénten manut, titiang lungsur. Wantah sapunika pamuputipun parama santi. Om Santi, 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 Santi. Inggih, suksma aturang titiang majeng ring dané jero bendésa ri sajeroning ngatur piuning sané sampun sida kawedar iwau. Inggih, parikrama selanturnyané inggih punika jaga kalanturang antuk pamargi Dharma Wacana. Inggih, mamitang lugra titiang lungsur ring Ratu Singgih Pranda, sida ri sajeroning pamargi kadi mangkin, sida modar ri sajeroning parikrama Dharma Wacana. Inggih Ratu, durus galah katur Ratu. Inggih, suksma majeng ring pangénter acara, duaning pranda katurang galah mabaos kénten. Tios ring punika taler majeng ring jero bendésa riki, taler Ratu abén titiangé antuk pasuécan I Ratu, ngenikin titiang mangda titiang mabaos sajeroning acara sané mautama niki, suksma pisan kénten nggih. Sakéwanten ampurayang, duaning uning pranda nénten ja makéh kénten, wantah kedik, wantah klumadan salak kénten niku. Napi malih indik karya ngusaba niki jangkep pisan karya niki kénten. Wau takén titiang anggé kocap kebo tetiga kénten. Samaliha saking judul nika, saking judul karya punika taler panjang nika, akéh nika kénten. Kéwanten malih pisan ampurayang, menawi pranda sida, pranda ngaturang niki mabaos, menawi ten kénten. Nah, sakirangné punika malih pisan ampurayang. Sadurung pranda nglanturang, ngiring sareng-sareng malih nunas ica majeng ring Ida Betara Betari sané malingga malinggih ring kahyangan iriki, malarapan antuk ngaturang pangastungkara Om Swastiastu. Inggih, kawit titiang dumun mangkin ring materi kénten. Saking judul ambil titiang, nénten iwang judul karya puniki karya Padudusan Agung nubung pedagingan ngenteg linggih ngusaba kénten. Wau takén titiang madaging kocap mapedanan malih siki kénten. Mapedanan nika mabuat nika kénten. Pedanan wénten kocap acara mapedanan niki kénten. Tios ring mamasar nika. Mamasar sareng mapedanan ten pateh kénten. Nah, mawali mangkin ring karya sané wau nika judulné karya kénten. Karya punika ten pateh sakadi odalan nggih. Ten pateh punika. Yéning odalan punika wastané manten odal. Odal nika artiné medal Ida Betara kénten. Yén cara raga di manusa niki lahir kénten. Nika odalan nika. Yéning karya punika édné sebagian besar mamil kénten. Silih tunggil contohnyané madaging ngresigana nika nggih, madaging taur, madaging nyenuk énten iwang nika. Niki mawasta karya niki matios sareng odal, yén odal punika wantah medal. Yén sakadi kemanusané niki, sekalané nika memperingati sapatedun Ida Betara kénten. Memperingati kelahiran Ida Betara kénten nika. Nika mawasta odalan kénten. Odal saking wedal, wedal dados metu, metu dados keluar, medal kénten. Nika pabinayannyané Yéning karya punika, éning mamil nika sami. Nawi sakadi mangkin puniki madaging, napi astané, majaya-jaya. Nah, ngudiang majaya-jaya, nggih, kénten dados wau ampun singgung ring Bendésa. Yén pranda ngartos nika majaya-jaya, berasal dari kata jaya nika. Jaya punika artiné ji, ji nika menang. Adi misi menang, ada né menang, sinah ada né kalah. Napi nika? Menang iraga sajeroning nyanggra pakaryan puniki, iraga sampun masemaya, sampun majanji sareng Ida Betara driki, Ratu Betara titiang pacang ngayah, mamatut titiang ngayah, kénten, mengayah berdasarkan kebenaran. Kadi wau sampun mabaos cah sauh, kénten. Ngawit mangkin ampun niki. Yasang nika salah satu yasa kerti kita sebagai umat ring Ida Betara, kénten. Sampun raga ngayah nika madaging nwapara ten dados. Misalnya ngayah mangkin pranda pengalaman, pranda ring désan pranda, nak pranda uli truna ampun pranda ngayah-ngayah banjar. Yadiastun ten keni pranda ayah santukan pranda madué nak lingsir, madué pedanda di griya. Bebas pranda saking ayah désa, sakéwanten pranda aktif. Oyong di Badung, ada odalan pranda budal ampun. Ampun itung udah, oh, kayangné nak ngudud, kayangné nak ngias, kayangné nak mébat, kénten. Ampun wilang pranda nika, né mulih, kénten. Pranda menang, pranda ring Badung, kénten. Ampun madaging nwapara. Nika, umpami sakadi mangkin ampun bénjang umpaminé, plong bukulé kénten. Nang ngudiang jani nah ngayah, nang ngudud kénten. Sing ngayah. Bén plong bukul nang ngudiang jani. Nang pénjor, sing masih ngayah. Sidori aris nang ngudiang jani. Nak nampah kebo, mara ngayah. Nah, niki nggih, di nampah kebo, mara ngayah kénten. Napi krana pranda uning kénten, krana pranda pengalaman pranda. Ring désan pranda, pranda ten orang si A, si B kénten keni ban pranda. Nggih, ngayah di mébat kan ngayah makta klopék debong. Kénten daging don apa-apa. Awu ngayah nika kénten. Nah nika, ampun kénten nika nwapara adané nika. Pocol raga semayan raga mangkin niki. Raga ngayah niki mangda berdasarkan kedarman. Sira nika jaya nika menang nika sira menang nika adalah dharma menang lawan adharma. Sira adharma nika ampun salah satu di antara lengit. Wénten malih siki contohné. Umah bendésa delod. Odalné daja. Dak delok ba di pamesunné. Boya bendésa liwat kaja. Men sing bendésa liwat kaja, ragan tan pesu-pesu kénten. Nah, nika di pét malun ragan pesu, ampun di pintu jaga bendésa. Ya teka, begitu teka bendésa, nyemak sampat korék, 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 korék kénten. Uli tuniané kelebus-kelebus merokok kén ngajeng nunas wédang. Ah, niki nggih. Nika maksud pranda, majaya-jaya nika adalah kita mampu menang mengatasi sifat-sifat adharma antara lain sakadi wau. Patut iraga nyejaran Tri Kaya Parisuda gitu. Nika sampun ring Widi Sastra kabaos nika, ayuwa ngujar gangsul, ayuwa mambek kroda, ayuwa nwapara, miwah selanturnyané. Dikalaning iraga mayadnya. Mangda tiling anu mangda pulung pakayunané kénten. Nah nika nggih, nika perbedaan antara karya, niki karya ampun wastané kénten. Santuk madaging mapaselang, madaging mapedanan, madaging penerayungan, miwah sané tios. Yéning odal punika wantah pisan manten memperingati sapatedun Ida Betara. Sekalané sakadi manusa niki memperingati kelahiran raga kénten. Kesiki nika wau kata karya nika. Nomor kalih nika pedudusan agung. Pedudus agung niki tingkat niki. Tingkat karya niki wastané. Pedudusan agung. Tiosné pedudusan agung wénten pedudusan alit. Yén pedudusan agung punika nggih nyanggar tawang merong tiga nika. Pedudusan agung merong tiga, yén nyanggar agung asiki rongné. Wénten malih nyanggar agung niki, nyanggar alit niki. Nggih sanggar agung, pedudusan alit kénten. Niki pedudusan agung, pedudusan alit. Nika wantah siki rong nika kénten. Nika munggah catur mukti nika, yén niki nyanggar tawang, wénten iwang catur niri itu nggih. Nggih, catur niri nika. Né mawasta catur niri nika putih-putih caturné kénten. Barak-barak caturné, catur artiné empat nika, empat warna. Barak, selem, putih, kuning. Nika mawasta catur niri, perbedaan-perbedaané nika antara lain kénten nggih. Nika ring nyanggar tawang nika. Nyanggar tawang puniki sampun utama niki, napi malih nganggé kebo tetiga niki. Niki mawasta yén karya puniki karya nyanggar tawang utama kénten. Utama nika napi malih sami mambil nika ed nika. Menawi wénten mangunayu nika, mangunayu bisa madaging nyenuk, mangkin kebat daun, kebat daun mangunayu piodalan. Nah niki sajeroning duaning niki mambil niki tegak piodalné madaging nika piodal ngénten. Yén iraga niki yéning pacang, napi wastané, ngusaba nika dados ten diodalné kénten. Dados ten diodal kéwanten akéh nak ngambil diodalné mangda sapisan, napi malih niki sasihné sampun kapat. Manut ring lontar Kesuma Déwa punika wajib raga niki ngwangun karya ngusaba nini kénten. Ring ngusaba nini nika yén polih nika sasihné kapat sareng kedasa. Yén nika ambil galah nika kapat sareng kedasa dilipat gandakan pahalanya kénten. Hasil nika dilipat gandakan. Ten ja raga pamerih nggih. Sastra maos kénten. Santukan ngusaba niki dados tios nika dados sasihné tios dados sakéwanten pahalanya nika kirang. Ten dilipat ganda santukan ring sasih nika wénten sasih déwa, sasih buta, sasih manusa. Terutama déwa buta niki kénten. Kadi niki ampun mangkin sasih Kasa nggih. Kasa mangkin, Karo, Karo ampun nggih, durung ya. Karo kayang niki, kayang ngaben-ngaben niki. Karo nika sasih pitra nika kénten. Yén niki yang keniang sasih Karo ngusaba dalem nika. Sané utama ngusaba dalem sasihné ambil sasih keenem kénten. Yén niki ngusaba désa niki pateh sakadi karya di Pura Besakih, Betara turun kabéh. Nika, Betara turun kabéh. Nika yén manut pakayun Pranda nika, nika sampun ngusaba wastané. Satunggal sasih kedasa kénten. Niki mangkin kenéné sasih kapat niki sampun utama pisan kénten. Wau di mobilé takénang Pranda, nah odalné di napi nika kénten. Nika sampun tu di kapat tu, di kedasa kocap penyelahné, odal ngalitné kénten. Berarti sasih niki keni sami. Anggénné sakadi kuna kénten. Pura-pura yané ngodalan di ngrereh sasih nika, ngrereh purnama kénten umpamin nika ciri bahwa pura nika pura kuna. Sakéwanten mangkin ampun baur mangkin. Napi krana kénten, karena alasanné, kanggéang ngodalan ngrereh purnama, pang ten 6 bulan bas énggal, berat 6 bulan, mangkin ngetiban rereh kénten. Boya sasih kedasa wau ngodalan. Padahal drika yén raga ngodalan di nganggé sasih, nganggé nemoning purnama nika, odalan jelih harus selalu odalan jelih nika kénten. Ten dados odalan alit. Harus jelih nika santukan raga memilih purnama. Napi mawinan sénten sastra maosang rikalaning purnama nika Ida Betara tedun saking swargan ka mercapada ka guminé kénten. Ida Betara masuryanan nika, suryanan nyén umatné magaén kénten. Nyén yané sing magaén kénten umpaminyané. Mawinan rikalaning nemoning rahina purnama raga ngodal umpaminé wénten kaya niki Buda Cemeng Ugu rauh, Buda Kejon Ugu Tumpek Wayang, pas nika nemoning purnama sakadi daweg ni riin niki Tumpek Landep keni purnama nika. Nah, nika ampun janten nika ngodal jelih nika risikoné kénten. Ini raga ngodal ring nemoning rahina purnama. Ini ketatwaning purnama nika wénten tetiga wénten sebenarnya. Purnama wénten mawasta purnama ngenyit, purnama nedeng, dauh purnama ngemayangan. Tetiga niki keni purnama. Yén ngenyit nika mawasta prawani. H-1 dadosnya sedurung purnama nika, nika ngenyit ngadan purnama masih nika keni, kena ngenyit ngadan. Pas di purnama nika purnama nedeng. Purnama selanjutnya bénjang niki ngemanis nika mawasta purnama mayang. Mayang punika. Mawinan raris wénten kadi niki purnama ngrereh kénten ngrereh Pasar Betang Kajeng tu. Ten, ten nggih. Wénten sakadi titiang dibi wénten nak nangkil ka griya. Odalan niki kayang purnama Karo, matur Ratu Pranda. Niki ring awig-awig itu wali di pura Pusaran Jagat puniki nak nemoning purnama ngrereh beteng kénten, ngrereh beteng niki sapunapi tu Ratu matur ring bendésa. Kemudian Pranda ngurus segitu nak rada nangkil niki nak masyarakat niki kénten. Sakadi ngritik ragané kénten, Ratu niki mangkin nak Ratu muput kayang nika. Ratu pangrajag niki. Niki mangkin mangda ten ambil ring pasah kayang niki kan purnama Karo nika Agustus niwan ka pasah keni. Ring awig-awig munggah nika wali ring pura Pusaran Jagat purnama Karo nemoning beteng kénten. Kemudian Pranda ngalih gaé nak nangkil ka griya niki Pranda, kénten Pranda. Pang ten Pranda adu kénten. Rika prana mabaos nah kéné nyenah raga nangkil jak telu wénten rika wénten aget wénten saksi. Nak pepes ke prana keni pisuna kéné. Raga jani matur kén prana, prana hanya nyelasang kén madan purnama nika gén. Ten yén harus yén di beteng harus di pasah ten prana ten ngurus kénten prana. Nika bangyang benesa maning ngurus, ragan kan matur prana atur muput, muput gén prana kénten. Ten prana ngemang saran niki ya, kangge ragan nika nak ne madué karya, madué galah nika ten prana madué kénten. Kénten prana kénten. Yén ngodalan ring Pura Nataran Sasih, uning Pura Nataran Sasih. Nika ring pasah nemoning pasah nika purnama kasanga nemoning pasah kénten. Santukan niki pasah Beteng Kajeng niki watu telu, mawinan wénten purnama ngenyit, purnama nedeng, purnama ngemayang kénten. Nah nika indik karya nggih indik napi asané Nyanggar Agung. Nyanggar Agung. Wénten malih né betén ke Nyanggar Agung itu manut prana punika, prana istrin prana sering maosang punika tutuan. Masanggar tutuan. Bantené napi bangkit nika. Bangkit mabawa kabaos sanggar tutuan, yéning catur mukti nika kabaos Sanggar Agung, yéning catur niri nika kabaos Nyanggar Tawang. Mailan wénten malih betén sing ring tutuan nika surya niki masta surya tutuan wastana. Betén nika wau surya. Surya niki kénten. Ten malih ngejang yén betén nika ampun ngangge surya nika bantené apa koleman nika. Cara diki napi pakoleman napi pamereman? Pateh nggih pateh. Ten dados yén bantené pamereman nika atau pakolem nika ngejang banten di surya di do tembok nggih. Wajib nika makarya surya. Apa kolem nika bates nika wajib yén bantes adatengan kénten dados nika di dur asar kene genahan banten ring surya kénten yén pakolem wajib nika ngangge surya. Niki pernikahan Betara Siwa niki kénten. Santukan napi wastane mitologinnyané, santukan Ida Betara Surya rajin san Ida nyaksiang masyarakate rikala mangun yadnya. Mawinan Ida icéna dados Ida ring Betara Siwa gelar Sang Hyang Siwa Aditya. Bukan Siwa Raditya nggih, sané ngénterang sering Siwa Raditya, Raditya bukan R nika, Aditya. Niki wénten mungguh ring lontar Siwa Gama. Siwa Gama nika. Rikalaning Ida Betara Siwa mapaica kutukan, mapaica panugrahan nika, salah satu di antaranya adalah panugrahan diberikan oleh kepada Betara Surya. Mawinan kawastané nika Betara Surya kawastané Siwa Aditya kéné. Pangénter acara ampun orang mangkin muspa ring ngangge sekar ring Sang Hyang Siwa, Siwa Raditya kénten ten. Aditya nika sumbarné nika maos ngéten kénten. Mawinan niki sampun wajib napi mawinan iraga satunggil wénten karya makarya raga surya. Ten ja makarya sakadi ring genah tios di natah wénten palinggih surya. Betara Surya ten dados karyaning palinggih. Santukan Ida cacat cicing. Mailah Ida nyaksiang yadnya nika. Nika nggih nika tingkatané saking Nyanggar Tawang nika betén nika basa Sanggar Agung, betén punika tutuan, nggih bangkit niki, betén nika surya. Betén nika dados sampun dur tembok genahan bantené kénten. Nah, makarya asal darurat nika genahan kénten. Nah, nika nggih nika ngenénin Nyanggar Tawang nika. Nah, selanturnyané wus Nyanggar Tawang daging nubung pedagingan. Napi mawinan kawastané nubung? Santukan sampun nenenin niki ngwangun karya ngenteg linggih, madaging mapedagingan, kénten sampun kudang ping kuda kadang wénten sané éling niki. Ten nggih. Nah, ten kudang apa? Selaé warsa. Nah, nika yén selaé warsa nika ring buku, ring lontar Cenigan, ring lontar Candi Narmada nika kabaos. Sajeroning wanengné nika 30 warsa, patut sampun nemu gelang malih kénten. Ané nguni té lingsir-lingsir dué uning. Ngudiang adi raga ngodalan di purnama kapaté. Pidan kénten dugan purnama kapaté odalan kénten. Raga nami niki kénten. Niki maksud pranda. Mawinan yén nak kal ngubah mangkin odalan niki ngubah odal kapat umpami kal ubah mangkin patut karya ngenteg linggih. Nika ngenteg linggih ten dados odalan manca bangkit manten ngenten ubah mangkin odal kan akéh mangkin ngubah odalan kénten. Ngelah umah di Badung mangkin, jumahné di Pemugarné odalan di Riti Manis Ukir. Mangkin pang ten cacat cicing, Ke Badung ngaba banten, di Gianyar umah ngaba banten kénten. Ubah mangkin odalné di Badung. Nah, nika harus ngenteg linggih dumun. Nika santukan nika lahirné kénten. Mawinan odal nika adan medal, medal nika lahir memperingati sapatedun Ida Betara. Atau bahasa Indonesia, kelahiran Ida Betara saat nika kénten. Nika raga mawinan kabaos puja wali malih to. Puja nika memuja, wali nika kembali. Kembali kita puja wali jani di Pura Desa Puseh, puja wali jani. Kembali kita memuja nika maksudnya. Santukan sadurungan pun raga memuja Ida. Kemawinan kabaos puja wali kénten. Mangkin nubung pedagingan berarti niki dumun sampun nono mapedaging niki kénten. Mangkin nubung, mangkin pangaluh beningat nyusun mangkin raga kénten. Napi mawinan sapunika, santukan khasiatné nika, setrum kesucian nika sampun punah. Sakadi apa, setrumné ampun telas kénten. Mangkin patut cés malih. Kénten ada niki ngecés nika, mapedaging nika 10 tahun nika. Manut lontar Déwa Tatwa. Yén mangkin ampun kal mapedaging kayang niki, kayang bulan Oktober niki, bulan Oktober tahun 2035, malih nika patut ngecés, yéning mrasidayang, kénten nika. Ngecés mapedaging malih. Nah, nika nggih. Nika selama 10 tahun, 10 tahun, 10 tahun pateh sakadi anu, sakadi napi asané? Kadi ngusaba, ngusaba, kénten taler ngusaba. 10 tahun, 10 tahun, 10 tahun kénten. Ampun tahun ketiga, mawali ampun ngenteg linggih, ngenteg linggih ngusaba. Ngusaba punika dados laksanang rikala piodalan, dados laksanang di luar nika. Nika. Di luar nika napi? Ngrereh sasih kapat, purnamaning kapat sareng purnamaning kedasa. Niki gumanti sampun tegak piodalané purnama kapat nika becik pisan. Kadi baos pranda wau Déwa Tatwa maos nika dilipat gandakan pahalanya. Iraga mayadnya di purnama ngusaba, di purnama kapat kénten. Nah, nika indik nubung pedagingan, nika nubung pedagingan nika sinah sampun madaging resigana, nika kriana antuk resigana. Nah, mangkin napi mawinan madaging resigana? Yén mapedaging nika madaging resigana. Santukan yén odalan, umpamine odalan napi ten ja kantos karya sakadi sapuniki kénten. Odalan di Menajan mangkin odal di Rite Manis Ukir ngresiganane atau mapedaging nika dibinne ampun di Tumpak Landep mapedaging. Napi mawinan rika sampun ngresigana? Tatwane niki wénten munggah ring lontar Semara Dahana wastane. Rika kabaos rika ring lontar Semara Dahana nika wénten raksasa, mawasta raksasa Niludraka atau Indra Ludraka. Sakti ilang-ilang niki raksasa niki. Berambisi pisan pacang mari mrasidayang menguasai swargan. Ari sing yéning pacang menguasai swargan, patut prasida ngalahang para déwa ring swargan, kénten. Gempur raris ring swargan. Lilih para déwa. Kalau durung kalah, wau lilih manten. Durung kalah. Raris ngrembug dika rapat dika. Para déwa ring swargan. Sira sebenarnya mrasidayang kal ngaon niki raksasa Niludraka. Begawan Wraspati mangkin mabaos, sané sida ngaonan okan Betara Siwa yang berkepala gajah, kénten. Okan Betara Siwa yang berkepala gajah. Malih wénten masalah, okan Betara Siwa, Betara Siwa wénten ring Gunung Kailasa ngwangun yasa, Déwi Uma rabin Ida wénten di swargan, kénten. Sapunapiang mangkin? Kecuali mangkin digoda, mangkin yasan Ida, yasa kertin Ida, Ida mayoga ring Gunung Kailasa digoda, mangda Ida budal. Ten wénten purun para déwa tiosan. Ten purun, raris Begawan Wraspati ngusul kirim manten Sang Hyang Kama. Uning Sang Hyang Kama nika Sang Hyang Semara, dikirimlah Sang Hyang Semara mrika ke Gunung Kailasa. Ida sedek malinggih sakadi pranda mangkin. Niki Ida dana nglenting, anu, ngigel kénten. Sehingga tergoda Betara Siwa éling ring rabinné kénten. Ampun éling ring rabinné, raris Ida mrasidayang bertemu sareng rabin Ida nak maraga Betara to. Ida wénten yang di Asta Sakti nika mawastan prakamya, apa yang beliau kehendaki tercapai bisa kénten. Jadi astan saking Gunung Kailasa Ida. Rabin Ida Déwi Uma wénten di anu napi astan di swargan nika. Mrasidayang Ida mobot. Mobot Ida kénten. Ampun kénten raris, ampun mobot nika kenal para déwa, oh segera kal Betara Siwa madué oka. Wénten masalah malih niki, kéngkén jani okané pang nyak berkepala gajah. Nika. Wénten usulné mangkin Ida Betara sané taos ngusul sané uning ring usada beling. Kéngkén cara nak merawat beling, yén raga beling niki kéngkén carané. Pang nyak ajeg belingnya. Pang nyak normal kénten. Mawinan raga wénten ring masyarakat yén sedeng nak ngidam, sedeng nak beling nika ten dados dundun. Nggih, ten dados dundun kénten anuna. Yén dundun nyanan tengkejut, di tengkejut nika, "Eh, godog," kénten. Di tengah berubah dadi godog kan. Nika. "Eh, godog," kénten. Godog berubah nika. Karena napi? Karena sedang mereka. Yén nika godog orang Belanda, yén nulis sedang nulis niki, sedang ngambar niki di tengah waduk kénten ngambar manusia niki. Pas wénten godog tag kénten tengkejut lima nyoret adéné. Ten luung gambarné kénten. Ke ilmuné nika wénten munggah di usada beling. Raris, ampun kénten raris, mangkin dikirim mangkin Déwi Uma sané sedeng ngidam nika, sedeng ngidam ring Taman Angsoka, Ida sedeng malila cita nika, ring kolam daging ulam koki nika akéh kénten. Nika Ida malila cita, mangkin para déwa serahang gajah Betara Indra serahang kutus gajah tubug-tubug niki gedé-gedé niki batisné amun wantil niki gedéné kénten. Kutus nika akéhné onyang Betara Wisnu makta, Betara Sambu makta, Betara Iswara, pangidar niki déwata nawasanga nika kecuali Betara Siwa sami makta gajah pada nukud. Rereh di swargan ten wénten Ida, santukan Ida sedek ring taman. Bakta mrika gajah ring taman, begitu kénten rauh drika lebang gajah, tengkejutlah Déwi Uma. Mawinan Ida gelis carita, ampun sia bulan bobot Ida, lahirlah manusia yang berkepala gajah. Sira adané? Ha, Betara Gana, nika okan Betara nika. Betara Gana, berhasil ampun niki raris kayun para déwa niki melahirkan Gana niki. Ampun niki ampun prasida ngaonang i raksasa Nila Draka kéné, bau menék truna ampun adu, mesiat niki. Cek dia kénten mesiat hampir-hampir kalah niki. Tambis-tambis hampir-hampir kalah niki Betara Gana. Raris dibisiki oleh Betara Siwa, ajinné. KKN niki ajinné. Nggih, "Ning Betara Gana, pang nyidang cening ngalah to kepuk kaling ceningé di tengawan. To anggon nebak ya mara nyidang kalah," kéné. Jakti tepuk kalingné. Tebak mawinan raris kalah ipun raksasa Nila Draka. Para déwané tiosan ten nyidang ngalah raksasa Nila Draka kecuali Betara Gana nika. Nah, nika nggih. Mawinan raga wénten manggih patung gajah nika kan calingné kepuk anéh nika. Nika ampun ya sumber satwané nika. Mawinan raga masangih nika masih sumber satwané. Menghilangkan sifat-sifat keraksasaan dan menghilangkan, mendayagunakan gitu. Mengharmoniskan sifat-sifat keraksasaan nika gitu. Nah, nika nggih. Mangkin raris ampun nikang pranda, pranda adi jeg Betara miag adi ampun kénten nak wénten niki napiné miag nika spirit Ida, sifat-sifat Ida. Yén ten baan raga satwa kéto raga sing yakin ada patuh masih di kedituané Ida para déwa nika nak wénten déwa ané pengkung wénten, déwa ané sombong wénten, déwa ané selingkuh wénten, masih kénten. Nggih. Sira nika selingkuh? Betara Siwa nika, Ida Déwi Uma nika sareng pangangon, sareng rare angon. Nah, kénten nggih. Patuh cara di kemanusiaan, adi kénten harus para déwa harus nika. Niki raga nika nak gambar nika. Bayangan nika bahwa kehidupan raga manusia niki digambarkan nika sehingga raga bisa milih. Kéné pilih niki kénten. Sudah jelas yang dipilih adalah yang positif. Ané becik pilih kénten. Ané ten becik ampun contoh malih siki. Ida Betara Brahma miaga sareng Betara Wisnu. Nggih. Ten dados ungkul niki kénten. Jeg pada-pada ngaku-ngaku paling niki. Betara Wisnu ngaku paling. Betara Brahma masih ngaku paling-paling. Paling dueg, paling wanén, paling kereng kénten. Miaga mana deg-deg kénten miaga. Panggih kén Betara Siwa miaga kénten. Jodoh kénten entas lingga kénten nggih. Jodoh kénten gunung di sentengan nika. Dikala Ida mesiat nika jodoh kénten gunung kan nyidang mencapai niki Betara Brahma ten nyidang ngalih Betara Wisnu, Betara Wisnu ten nyidang ngalih Betara Brahma. Alih menék kén Betara Brahma, alih ka muncuk gunungé, sangkala simbol Betara Brahma nika ada api. Ada api ngenuna ndehné. Menék nika filsafatnya. Itu yang bisa kita tiru. Betara Wisnu napi? Pawakan toya nika. Ada toya ngeluana. Ten wénten, pasti ngetebén toya. Kala tuun Betara Wisnu kénten. Sedon Ida, ika Ida munti rupa dados céléng butuan. Uning céléng butuan. Mawinan kayang niki, kayang ring padudusan daging nika. Kucit butuan nika, nika baya. Siniasa Betara Wisnu nika. Sedon bagi kang alih tanggun yéh. Alih tanggun yéh, tau-tau wénten Déwi Basundari nika. Jegég ngablor nika Déwi Basundari. Tergoda lah kucit butuan nika ten mapelas ada. Kucit napi nika adané begede. Nggih, raga ngorang kénten nggih, ten pranda ngorang. Nah, nika. Lumbih lah Déwi Basundari kénten. Lumbih Déwi Basundari, lekad mangkin boma niki, baya di belakang niki wau cingak pranda daging bun-bun. Di amén boma, di bungut boma nika pesu bun-bun. Nika baya Déwi Basundari, nénten bun-bun kénten. Nah, nika yag nika malih, malih wénten yag masih niki Betara Gana mangkin miyaga mangkin. Betara Gana malih miyaga sareng Betara Brahma. Napi krana kénten? Krana Betara Brahma sakadi wau ampun jag paling-paling kénten. Raris Betara Gana mampu mengalahkan raksasa Nilutraka. Tios nika wénten malih siki kemampuan Ida, Ida mampu nglukat biangné. Kiamat niki nggih, nglukat biangné nyidang Ida. Niki kén Betara Siwa, nah cening, cening Betara Gana. Jani kemu lukat biang déwa, biang déwa ditu di Setra Gana Mayu, pang nyidang mai ka suargan mawali kénten. Cen buron titiang tu biang nak kénten sering duka kénten. Dumun kan ampun nagih sédang Betara Gana sareng Déwi Kumara nika. Ten buron Betara Gana kénten. Kemudian cening takut, né bang ja bekel. Icéna kawisésan madan Cintamani adané. Cintamani nika sejenis dengan Asta Sakti nika. Bisa menjadi sekecil-kecilnya, bisa menjadi sebesar-besarnya, dan bisa menjadi seringan-ringan, kénten Wibu Sakti nika, Caru Sakti nika. Kénten icén kesaktian. Ampun kénten raris mrika jakti duka. Ring Candra Gayu Mayu titiang mriki niki kena lukat biang, biang mangda mrasidayang ka suargan kénten. Wah, nak jelema langgana nika jak mesiat nika. Ampun medal, ampun taring Ida Betara Sari Durga medal mesiat nika. Dek, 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 kénten mesiat. Kewalahan nika kénten, éling tak sida kén icén kawisésan olih ajin Ida kénten. Nika medalé no, lama siaté, akhirnya kembali Déwi Durga dados nak jegég. Kembali Déwi Durga dados Déwi Uma. Rika raris sumbah. Olih Betara Gana nak okané dika, dika wau mrasidayang nyumbah. Senu kali dados siluman ten nyidang nyumbah. Sari raga yang asal prana nganggo ilmu black magic nika, ten dados sumbah nika kénten. Niki wau ampun dari sida mawali dados Déwi Uma, wau mrasidayang Betara Gana nyumbah kénten. Iringa raris ka suargan. Déwi Uma taler para anuna, para buta-buta puniki dados widyadara, widyadari. Sané ngemban Ida para buta-buta ring Setra Gana Mayu nika mawali ka suargan dados widyadara, widyadari. Niki malih keutamaan Betara Gana niki. Kadi wau ampun Betara Brahma nak kénten, iri Ida. Siat ena mangkin Betara Gana kénten. Olih Betara Brahma. Sakéwanten sedurung niki, durung satwang prana nika, Betara Brahma berubah dadi berida berkepala lima. Lima prabun Ida. Napi mawinan kénten santukan nengneng nak jegég nika. Dedari Nilutama nengneng kén Ida, terus nengneng ten bang lén kén Ida, jang nengneng terus kénten. Kados berubah kepala Ida lima, mawinan Betara Brahma berkepala lima. Diriki nika ten satwang prana panjang satwangné nika. Pangénten raris sampun berkepala lima niki, wau mesiat. Sareng Betara Gana krana iri. Krana kawisésan Betara Brahma kalahna kén Betara Gana kénten. Pintorna mangkin mesiat mangkin Betara Gana sareng Betara Brahma mesiat raris nika, hampir kewalahan Betara Gana kénten. Icéna pawisik saktian Ida medalné icéna kén Betara Siwa, angge berang. Berang, napi ja keris kénten nika mesiat dek, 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 kénten mesiat plek kénten. Prabun Betara sedurung nika, prabun Betara Gana seplang siki, tak prabun Betara Brahma, Betara Brahma nyemplang di waduk Ida kénten. Di waduk Ida. Ampun kénten raris matebak-tebak mangkin tangtang Betara Gana olih Betara Brahma. Nah, Betara Gana, nang tebak jani kuda prabun tiangé. Amun kena bener nebak tiang sanggup ngayahang Ida, nyembah Ida, kéto. Betara Gana, tebaka papat kénten. Pelih lima kénten. Sadurung semplang wadukné di wadukné prabun Betara Brahma siki, sadurung nika pirengin Betara Siwa ambila. Ambila prabun Ida, Betara Siwa. Ba ambil nika ndas mangkin pelihina Betara Gana nebak papat, indiang buktiang. Prabun Ratu Lima. Ambil di wadukné ampun ilang. Nah, ilang berarti kalah lah Betara Brahma kéto. Bilih kalah Betara Brahma, ten nyak kalah niki, memerud niki kénten. Tidak mengakui kesalahannya nika, kekalahannya nika, kan memerud jak siat anu. Mayoga raris Ida mresuang buta-buta 100 kutus. Aduh, prana dados Ratu uning dija nika munggah nika. Wénten nika munggah ring Siwa Gama ring catur lontar catur bumi, kamunggah nika kénten. Nah, ampun kénten raris pun kaon Ida Betara Brahma, maklupas waduk Ida, muncrat getih Ida, ulung ring segara, ditundun penyu, ditundun bedawang, ulung getih Ida, angkala ada bedawang nala nika to. Nala nika panes nika, api nika, magma nika. Niki wénten ring Padma cingak nika kénten moncongné. Niki api niki magma, nika ngawinang pasih kebus. Pedalem mangkin Sang Hyang Siwa Pasupati, kirimlah Betara Baruna. Cening, cening Betara Baruna, kemu mu di pasih lebih, ya. Tongosna pasih pedalem masyarakat dini di Padang Tegal kebus terus, kénten. Nah, kemu rauh Ida Betara Baruna. Sangkané malinggih ring pasih nika Ida Betara Baruna. Niki uli di panes nikang prana. Nah, nika nengakena pang ten bes lantang, nggih. Makelo tengked di ngusaba ndas kénten. Nggih, nah nika nengakena dumun mangkin kacarita, mangkin napi ngali di tali prana niki. Meru Brahma ampun panes ampun. Dua Baruna panes. Kapu-kapu nggih, mangkin gumi Bali mangkin mawali. Gumi Bali niki pangawitné wacén prana di usana Jawa, usana Bali ya. Nika kabaos gumi Bali dumun niki kambang. Di tengah pasih ya, di yéh gumi Bali cara kapu-kapu. Uning kapu-kapu. Nika ampun inang diombang-ambing olih ombak kénten. Sekadi niki ampun kapal tanu napi nika adané di Selat Bali nika, né kelem nika. Ka terombang-ambing nika. Kénten dané gumi Bali ya. Pedalemé kén Sang Hyang Siwa Pasupati ring Gunung Mahameru. Cokek lah Gunung Mahameru muncukné nika. Olih Sang Hyang Pasupati bakta mriki ka Bali. Bakta ka Bali niki sira né makta. Né makta nika Naga Ananta Boga. Ditundun Naga Ananta Boga, tanah nika muncuk gunungé. Ampun orahang bebeki, prana pang ada satwa, mancak muncuk gunung nyidang ditundun naga kénten. Nika nak satwa adané satwara ada kénten nggih. Tarik mangkin intinya tarik kénten, filsafatnya tarik. Wénten tegul kén Naga Basuki, tegul kén Naga Basuki, keberna kén Naga Taksaka. Uning Naga Taksaka. Perbedaan Naga Taksaka dengan Naga Ananta Boga nika madaging kampid. Daging kampid nika Naga Taksaka. Ngawin yang di bebaturné puniki wénten di Dur Karangastri ya. Kabaos nika taler naga kaang kabaos nika. Nika makta mriki ka Bali, cepolana ring Gunung Agung, cepolana nika, pangénten cepolana di Batur. Terus kénten bakta ka Lombok, dados Gunung Rinjani. Di makta niki ka Bali, ampun ka Gunung Agung, ka Gunung Batur niki ada ulung tanah nika, nika menék dadi bukit. Dadi bukit-bukit atau gunung né cenik-cenik dados Gunung Andakasa, dados Gunung Lempuyang, kénten upaminyan. Né pokok niki Gunung Agung sareng Gunung Batur. Ampun kénten raris panes gumi Bali ya. Kayang manusia né nongos masih panes. Ada rebat nasa. Iya tan pegat-pegat gumi sayah. Bin pedalem kén Ida Sang Hyang Pasupati, kirimlah okan Ida dadua. Sira nika, sira ning okan Sang Hyang Pasupati dadua, Hyang Putran Jaya sareng Déwi Danu. Cening Putran Jaya ditu nyan di Gunung Agung, tongos gunungé. Yasang jani gumi Bali ditu pasti pangsuud miaga. Cening Déwi Danu nyén ditu nyén di Gunung Batur. Kebetulan Hyang Putrajaya niki nak kuliah dumun di FKHP kuliah. Nama FKHP? Fakultas Kedokteran Hewan kuliah nika. Bin skripsiné rauh ke S2 nika, rauh ke S3 doktorné, sami meneliti tentang céléng, tentang bawi niki kan. Sehingga ida uning san kéngkén pengembangan céléng niki, apa patut mamané pang nyidang berkembang mokoh-mokoh. Kénten ida. Ida, jenang ida maubuhan ida kénten. Ten ja ida ubuhan kénten. Seneng bubuh beburon, terutama niki céléng. Bawi nika kénten. Déwi Danu niki tamatné doktorné di Fakultas Pertanian nika. Seneng ida maabian, mapulan-pulan ida seneng kénten. Rika raris polih di Gunung Batur, di Désa Batur nika, sami ida maabian nika. Wénten tomat, wénten kul, sami nika. Becik bin muponé, santuk nak doktor pertanian to. Kénten taler Déwi Hyang Putrajaya berkembang nika. Numbas bangkung asiki, muani siki, ampun kénten berkembang kantos dados 6 tali. Yén pranda gunung nikang niki 6 tali ngubuh céléng kénten. Déwi Hyang Putrajaya di gunung santuk aluh ngalih maman nika. Tan perlu kandang, lébang kan ampun mokoh ya kénten. Ki pranda gunung niki ngenikang daweg Dharma Wacana ring Tuban nika. Ke ida ngenikang, wénten koordinator ketua céléng niki madan Bawi Siati adané nika. Bawi Siati adané nika. Aba-abané ngauh kéné, ngauh maduda, pules-pules kéné, taat san nika céléng kénten. Asal ampun perintahné saking Bawi Siati. Ampun kénten, kénten taler Déwi Danu di Gunung Batur, di Batur. Abiané niki jak alat sami. Hotel berbintang di Nusa Dua, ragané pun ngirim mrika. Ngirim napi astané sayur-sayur mrika, sayur segar kénten. Mangkin sedek kal mupu niki, sué ampun tiban, kudang tiban, kadén ampun ten bertemu niki rakané. Nika Hyang Putrajaya rakané, ariné niki Déwi Danu kénten. Ten taén panggih, kudang tiban, kudang tiban kadén nika. Kadi 6 tali ida madué céléng kénten. Kénten raris. Mrika ida ka Batur malancaran sik ariné kénten. Tan ida mitahan duaning bosné niki ka Batur, panggih kén céléng kén Bawi Siati kénten. Duduh kéné céléng ngauh, ngauh, kéné ngauh tutug. Hyang Putrajaya tan marasa kén tutug kén ubuhan ida kénten. Rauh masuk ke Désa Batur nika jeg asas ampun. Abian Déwi Danu asas. Padahal bin mani kalereh kén kénten kén api adané nika. Supplier nika bin maniné. Nah, kén jeg asas abas anu nika. Sayur nah kénten. Pah, ampun kénten raris. Nika ampun Déwi Danu mrika ka suryané abian nika ampun panggih ampun jelas benyah abian ida. Kadi rasa yén pranda gunung maos nika belin bibit nika tan kembali ya kénten. Nah, raris sampun napi raris? Sampun kénten rauh raris Hyang Putrajaya ampun kecek genah Déwi Danu kénten. Sing genah Déwi Danu, suung nika malinggih ida di gedong. Ija. Ija niki adi nang lanjak suung nang kéné, buléné kénten. Ampun jam 12 wau rauh Déwi Danu. Adi nak kéné, adi jeg perlu sitah adi kéné, napi to? Abian titiang jeg benyah bener kén céléng wénten nika wénten nang 6 tali céléng. Benyah bener, benyah litig to. Dah titiang majanji bénjang karereh mriki kén supplier kénten. Nah, nika ampun. Men kénkén rasané, wénten nika céléngné paling gedé to panah titiang, padem ipun. Céléngné gedéné 2 méter. Nggih, nika ampun to 2 méter, lantangné 2 méter, tegehné 2 méter. Madaging niki colék putih di gidatné. Colék putih. Bah, beli to ngelah. Bawi Siati adané. Mawinan raga di karya napi niki nggih, Sundang Panjut. Di Lebat Daun nggih. Nika to céléng nika Sundang Panjut, di nika ampun niki madaging cebleng putih. Céléng terus gunung nika selem dengas nika kénten. Kemanggén ada terus gunung itu nggih. Nggih nika céléng nika. Kénten sejarahnya nih pang nawang. Ten jeg ngawag-ngawag nak lingsir-lingsir nyen nggih. Ampun nang mireng niki. Durung nggih, agat polih mriki nggih. Nah nika. Bak panah nika padem nika. Akéh céléng padem. Né cenik-cenik taler padem, wénten malaib ka gunung. Lepas polih ka gunung, nika mangkin dados ulam bawi wijung. Kal ada céléng alas nika, nika dados pranda nika. Yén bénjang pranda mriki wénten ulam wijung atur pranda kénten. Nah, nika dados pranda nika, santuk nika céléng alas, ané ten dados céléng umahan. Céléng ané ubuh jumah nika ten dados pranda ngiun kénten. Céléng alas dados nika. Kamasta wijung, gelis satua niki, duaning sué tungkul macograh niki, péh, adi beli ngelah toto, adi panah adi, adi matiang adi, napiang tu abian titiang telas anu, men adi ngelah abian adi sing pagehang. Ratu taler kénten akan ngubuh bawi dados ten di kandang. Ki wénten pesan niki, yén raga ngelah abian, yén sing dadi panten uyakin anak, dagingé pageh abian. Panten nyidang anak ke tengah tu pesan niki yang bisa kita tarik. Kita masih yén ngubuhan jumah da lumbar ubuhané. Né yén ngubuh céléng kéné jak lumbar né. Ini yén dumun yén mangkin ten masih dayang kénten. Nika miyagan nika. Miyagan sareng kalih. Ampun énten raris, miyagan nika bengu ampun. Pastu kén Sang Hyang Putra Jaya, jas tasma céléng néné pang bengu. Pang likup gumi Batur, jakti likup gumi Batur. Likup kén buyung makacakan. Cara niki dija adané nika nggih di Song nika. Di Song pranda polih mrika ngajeng jak bareng buyung niki. Tuh. Pranda nika ngrereh pila, pranda daweg niki kan. Cek buyung akéh nika, kalau mirip ten membahayakan, takén pranda masyarakat ten tu, ten kolera ten niki tu kan. Lebos nikang pranda ngénten wénten naé ngusaba buyung. Dija nika di Kubu ngusaba buyung ajak ngusaba emping. Nika ampun niku ngusaba baos pranda kan. Pun énten raris pastu nika bengu ngaprek. Bengu ngaprek. Péh, kéné né ngranang bengu né kéné. Pun énten balik mangkin Déwi Danu mangkin pastu mangkin toya Danu Batur pang meluap, meluap lah terjadi toya, terjadilah bandang, banjir bandang. Anyud lah niki ampi adané bangkén bebangkan céléng niki ka pasih. Ka di pasih Betara Baruna berkeberat niki, kéné né mai apa? Ha, niki. Nggih. Kal pranda nyatuang wau Betara Baruna, pang nyak kemu satua kénten maksud pranda, pang nyak strukturnya sistematika, pang nyak keni kénten. Ten jak tiba-tiba pranda ngorang Baruna kénten ten. Niki iya niki segitiga niki. Déwi Danu sareng Hyang Putra Jaya, Hyang Putra Jaya sareng niki sareng Déwi Danu ané nganyudang bangkan niki ka segara kénten. Pirang ampun merebat nika. Kén Ida Sang Hyang Siwa Pasupati. Péh, né kénkén ya gumi Bali né jak miag kén panah nyaan itu. Padahal ke Bali né orang nyaga gumi Bali pang nyak aman. Né jak miag kan tadi kan. Tedun lah Ida. Mriki mengetengahi niki. Rika ampun medal pakayun nah kéné-kéné jani né ngajak telu. Nak makejang pada ngelah pelih né kéné. Lan jani dadaban jani. Orin Bendésa Padang Tegal ya. Pang ai balé lantang ditu di jaban pura désa atau pusaka pang ai balé lantang ditu. Tongos ngelaksanakan parum para déwa ngetiban setunggil warsa kéto raosé nika. Nika sampun mawasta, napi astan ngusaba. Cening nyén Déwi Betara Baruna nyén, orin nyén panjak ditu nyén onyang setunggil sasih penem pangadakang upacara nangluk merana. Tuh, nika anu. Didika rauh nika ngusaba nika kénten. Mangkin selanjutnya sapunapi ngusaba nika wénten tetiga, wénten ngusaba sané alit, wénten ngusaba sané madya, wénten ngusaba sané utama. Manut Antarewa Tatwa nika ngusaba nika, yén niki kabaos ring baos Sang Hyang Pasupati ngawarsa, berarti ngetiban raga ngusaba. Yén niki ring napi astane Déwa Tatwa 10 tahun. 10 tahun diperbaharui malih kénten. Mangkin ngusaba tahun 2025, tahun 2035, sambung nika pang dados utama tahun 2025, 35, 45, sambung nika ketiga, langsung nika malih mawali ngenteg linggih 30 warsa. Manut lontar napi astane nika? Hari prana nika. Candi Narmada napi astane nika. Duén Ida Betara Griya Taman prana Buddha sampun almarhum nika. Nika prana ilang karsianta 30 warsa nemu gelang. Ilang kasucian pura nika 30 warsa nika, 30 warsa, 30 tiban nemu gelang manggih palih panggih karya nika kénten. Jadi mangkin ampun ngenteg linggih niki tahun 2005, berarti tahun 2025, berarti tahun 2060 dadosné nggih, tambah 30 nika tahun 2055 dadosné. Sampun malih patut ngenteg linggih. Yén rereh ring satua niki, raga niki mangkin ampun dados bandar niki nggih. Dados bandar raga mesuang prabéa raga béndan nak cerik-cerik niki nyanan. Selama hidup raga sekian tahun niki dapat kita melakukan upacara ngenteg linggih. Jawat di pura, jawat di rumah. Hanya itu satu-satunya yang mampu kita bayar kepada leluhur. Tugas raga nika kénten. Ampun janten pang nyidang mangkin nak lingsir ngenteg linggih, ngenteg linggih ring rong tiga, ring merajan, ring merajan ring sanggah. Nyidang ngenteg linggih nika, nika tugas raga. Ampun janten kawit nika mangkin raga ampun utpeti stiti pralina. Lekad idup mati, ba mati niki kudiang mangkin ya benan. Mangkin nyekah, mangkin pendak, mangkin unggahan nika. Nah niki mangkin unggahan niki ten pateh ajak ngenteg linggih. Nggih, unggahan nika. Sakadi wénten karya usan raga ngasti dawat mligia. Ampun wénten pendak. Mangkin unggah mangkin ring merajan Nilapati napi daging nika. Nilapati unggah niki unggah ten ngenteg linggih niki ya. Ten ngenteg sanduk ngenteg linggih sakadi wau. Daging caru desigana minimal nika. Daging éd niki kénten. Wénten masyarakat salah suduk. Pranda sering kénten, tiang ampun tu ngenteg linggih, wus tiang nyekah kénten, ten ngenteg linggih nika adané. Nggih. Ngenteg linggih artiné genah Ida mangda enteg. Enteg Ida malingga ring kahyangan kénten. Suatu saat kita wénten mohon rika, Ida wénten rika, santuk Ida maraga angin wiapi wiapaka. Durung wiapi wiapaka nika kantun Sadguna Brahma kantun nika kénten. Nah niki Sadguna Brahma niki wayah dé niki, niki makelo minta waktu niki maos niki. Napi kranané raga makarya tapak palinggih, napi kranané raga makarya banten niki, napi banten niki. Yén ten ngaé banten kéngkén. Kéto masyarakat mangkin matakon. Yén ten ngaé banten ten titiang ngabén sampun ten titiang modal punapi Ratu. Sing kéngkén kéto. Kanggo raga. Patut raga nawang Pancasila. Pancasila nika bebas beribadah sesuai dengan keyakinan masing-masing nika sila pertama. Ketuhanan nika kénten. Nah nika keyakinan raga. Silahkan nika karena agama nika bersifat pribadi. Pribadi kita yang tahu kénten. Yén ampun raga pacang melaksanayang di tempat umum, pakailah aturan-aturan umum. Ampun aturan pribadi bakal ke umum nika pelih nika kan. Niki ampun nanang masyarakat kénten bentrok. Nah nika nggih. Nika ampun nika rauh ring Usaba nika Hyang Putra Jaya ampun. Wus kénten Nangluk Merana ampun, Wijung ampun. Wus kénten Parum Gemuh. Nah, napi tetujoné mangkin? Tetujoné mangda masyarakat gemuh. Makmur adané nika. Sira yang dipuja pada saat ngusaba désa, ngusaba dini, yang dipuja adalah Sang Hyang Ibu Pertiwi. Sira Ibu Pertiwi nika tanah niki. Kénten ngusaba dini sira Betara Sri. Betara Sri nika sira déwa anuné, perusahané, perusahané Betara Wisnu maraga toya. Angkala tanah niki bertemu dengan air nika subur dadosné kénten. Nyidang tumbuh sarwa tumbuh, woh-wohan tumbuh, bunga-bunga tumbuh, napi kebutuhan raga tumbuh dengan baik. Nika cirinné karya ngusaba désa, ngusaba nini, né laksanaan sepisanan nika santukan ngusaba nini nika ring Balé Agung ring Pura Puseh nika. Pura Puseh madepet sareng Pura Désa, sakadi ati sareng nyali nika. Dados nika dados siki. Nah, nika tetujoné mangda masyarakaté istilahné niki manten makmur niki istilahné gemah ripah loh jinawi tan kirang pangan kinum tata tentrem kerta raharja. Niki. Yén masyarakat miag dogén gaéné ngusaba désa. Di désa raga nunas ica. Yén masyarakat merana cara mangkin ampun, yéh mangkin kelang sajané. Karena bangunan dipotong nika. Karena madué masih aloméng tikeh nika di Péjéng. Ampun uli Covid ten mani yéh, kayang mangkin. Ya tumbuh ampun kénten semak-semak dados nika. Nika dauh-dauh péjéng daging capi nika, nika ampun sami nika ten keni toya. Napi mawinan kénten santukan né di luané nika tumas tanahé, telahné nika anggo pilak, yéh kija ba. Ki ampura niki pemerintah ten nika benehné urus nggih. Makané Jokowi makarya bendung kan nika tujuannya. Nggih, Jokowi kan bendung karyana. Karena itu yang membuat masyarakat sejahtera. Napi malih raga niki di Bali niki nah, sebagian besar sebagai masyarakat agraris. Kehidupan raga tergantung dari pertanian. Nika dumun mangkin ampun kénten keadaanné, dija-dija panggih prana kering kerontang. Yén kanti kénten gumi patutné sampun ngusaba nini. Kénten nggih. Nika tetujonné mangda masyarakat gemah ripah loh jinawi tan kirang pangan kinum. Ngusaba nini raga tumbuh niki sami. Ané patut maweh-maweh, patut maumbi-maumbi, patut madaun-daun. Ané tidak bisa daun nika dimanfaatkan kénten. Nah, nika ngranang dasar masyarakaté subur, gemah ripah loh jinawi tan kirang pangan kinum kénten dados niki. Nika tetujon raga ngusaba niki wénten ngusaba nélénan sakadi ring Bongaya wénten ngusaba dangsil nika énten iwang. Ampun kénten ring Kubu wénten ngusaba buyung. Ring Timpag wénten ngusaba guling. Ring napi? Ring Timpag nggih. Dija nika? Karangasem nggih, kadén prana ring Tabanan nika. Ngusaba guling ya. Ngusaba guling nika. Sami keluarga mata guling pada saling pagedénan nika kénten. Wénten malih ngusaba emping. Ngusaba emping nika menawi nika saking banten punika nganggé emping sami kénten menawi kénten. Yén prana niki ring Péjéng nika kabaos nika kayang niki ampun ngusaba niki wénten kabaos ngusaba karo. Odal di Pura Pasraman Jagat ring Purnama Karo nika ngusaba karo. Kala masyarakaté ten uning nika, ten jelas nika anuné, kan. Odal nika tedun Betara sami ring wilayah Péjéng nika, kan, yén prana nika sampun ngusaba nika. Wastané ngusaba déwa. Sakadi misalnya wasa raga melis, wasa melis ring segara, rikala Nyepi ya, rikala nyaga-nyaga nika kan melis ka segara. Rauh saking segara majanjang ring Balé Agung, niki madaging to nggih. Majanjang nika menawi disebut, yang disebut dengan ngusaba déwa. Parum nika, para déwa parum. Napi topik pembicaraan nika membicarakan program yang lalu bagaimana, dievaluasi nika, dievaluasi nika program nika kan. Kénkén penghasilané, kénkén hambatané selama niki kadi niki ampun mangkin ring mungkin Polres niki kan wénten dumun wénten kasus tepén kayu nggih. Wénten kasus di Pura Beji nika dievaluasi nika. Punapi carané kénten. Nika menawi termasuk ngusaba déwa wastané kénten. Malih siki wénten ngusaba pitra. Ki ngusaba pitra niki. Ngusaba pitra niki prana no, niki ring Ratu Nabe, daweg ring napi wastané ring Kendran. Nika wénten ngusaba pitra nika. Manuaba nggih ring Manuaba. Ngusaba pitra niki hanya wénten ané lumrah nika ring dalem puri. Pada sasih kepitu kénten. Nika tedun sami leluhur-leluhur raga. Ané kari makubur, ané durung mabén punika di jaba tongosné di Rajapati. Ané sampun masekah nika di jeroan tongosné kénten. Prana catet prana nika ring anu, wénten nika ring YouTube, catet prana bantené pejati, daging rantasan putih kuning, daging segan. Wus kénten, ampun wus nika muspa, suud muspa iring budal. Yang-yang raga iring budal, ané ampun masekah, ané drika sané wau matanem nika ring jaba polih ring Rajapati kénten. Santukan manut lontar Siwa Purana wastané, yéning iraga kantun ngelah tetaneman, kantun mapendem ring sétra, roh nika madan préta adané. Yén sampun mabén madan pitra. Yén sampun masekah madan pitara. Yén sampun mapendak munggah ring rong tiga madan Déwa Pitara atau Déwa Hyang Pitara. Nika ring lontar Siwa Purana nika mungguh. Pangaluh prana wénten nama-nama tios wénten pangaluh prana préta, pitra, pitara, Déwa Pitara, pangaluh kénten ngéling kénten. Nah, nika ngusaba pitra. Artinya ngusaba, kalau di antara ngusaba-ngusaba niki sané lumrah dilakukan oleh masyarakat hanya dua, ngusaba désa sareng ngusaba nini sakadi napi dilaksanakan niki kénten. Nah, nika sumberné wau ten ikiang pranda, asiki sumber pranda lontar Yoga Sanghara Bumi. Yoga Sanghara Bumi niki maos indik kadrumangalan bumi niki kénten. Karena drumangala bumi niki patut raga ngusaba. Terus kénten lontar Siwagama, lontar Siwagama niki kadi baos pranda wau nika, niki sampun anu Betara Gana niki. Taler ring Siwagama muah wénten malih siki Tantu Pagelaran. Ngusaba nini nika wénten hubungné sareng tukad, hubung sareng carik nika, hubung sareng tegal nika. Mawinan wénten raris dumun wénten iwang pranda polih muput driki ring péngkol niki, ring temuku itu. Nika meras toya nika, meras tukad nika kénten. Daweg driki ring anu ring Keramas taler Ida Pranda Kekeran punika pranda polih meras tukad, meras anu, meras napi astan, tegal nika, meras alas kénten. Dados nu siki nika meras carik nika. Nah, nika nggih, nika Déwi Sri nika. Déwi Sri timpalné Wisnu nika kan. Déwi Sri madué unén-unén papat. Unén-unén Ida, ubuan-ubuan Ida niki seseneng Ida napi nika kedis. Satu kedis titiran, nomor dua kedis kuteh, nomor telu kedis ugem, nomor empat dara selem. Nggih. Wénten nika mungguh ring lontar Tantu Pagelaran. Pranda mapakayun, pranda. Ngudiang adi jeg tetep ada beras caturwana di napi san, di padudusné nika. Daging beras caturwana nika mawarna pat, taler di ngabén. Aduh niki ring rayan pranda ring Taruk nika. Taler daging nika beras caturwana. Taler lontar Yama Purana Tatwa dados nika. Ngabén yang ngirit nika segera harus diabén nika. Banten nika beras caturwarna, prasantun siki ring segan sia. Beras caturwarna ten dados encet nika. Di Sekruda taler daging beras caturwarna. Ring lontar, napi astan lontar Atma Prasangsa, lontar Aji Pelayon, taler daging nika beras pancawarna. Rikala raga ka sétra makta layon, badé nika, nika madaging beras caturwarna nika. Sebab tujuan nika beras caturwarna itu untuk menghalau halang-halangan wénten. Mangkal wénten para buta-buta malah nika bang laban, pang ten raga dihalangi kénten. Beras caturwarna nika sangat penting. Nika dagingnyané. Sané icén nika Ratu Pranda, saking ubuan niki kedis titiran. Wénten sebuah kerajaan madan panak raja niki demen mabedilan. Madan Kandayung adané nika. Kandayung adané niki demen mabedil niki. Wénten ampun kedis niki matinggah di Jepun né. Bedil apa kénten bedil kedis titir. Ulung kedis titirné bencar sirahné, nasné bencar niki pesu baas, baas putih. Baas biasa niki pesu kénten. Malih wénten kedis drika kedis dara selem, tar kénten benyah durné, sirahné bencar dados injin. Tar kénten anu sugemé, sugemé lebekan nika dados beras barak. Tar kénten napi adané, kutehé dados beras kuning. Ke, mawin wénten beras putih, beras barak, beras kuning. Nah, mangkin beras kuning niki dikala ulung nika beras nika wénten totol kén siapé, wénten sisané pula timuh. Angkal wénten dadi padi, padi biasa. Injinné masih kénten, masih ulung injinné nika wénten totol kénten telah bena kén siapé, wénten nak mamula dados beras napi injin. Kénten masih beras sané tiosan. Nah, beras kuning aja niki, totol kén telah bena ngamah kén siapé. Ada nu kulit-kulitné wet sakné kari. Nika pula dipot dados kunyit. Mawin raga rikala makarya beras kuning ten dados nganggén sumba. Harus nganggo kunyit nika kénten. Nika pesan-pesannya yang bisa kita terima. Nika unén-unén Betara Sri nika. Mawinan Betara Sri nika Betara Wisnu, dikalaning raga ngusaba niki Betara Hyang Ibu Pertiwi sareng Betara Wisnu sangat berperan kénten. Inggih Ida Dané sareng sami menawi agak cécél pranda kedik kénten nggih. Niki nak purana adané niki. Purana adalah cerita-cerita para dewa pada zaman dahulu kénten niki. Nika anggon raga bayang sakadi ring wayang. Napi krana mabaos niki, durung polih baos pranda nika. Niki merupakan kewajiban pranda niki. Santukan ring lontar Bratayuda nika kabaos, sasampuné perang Bratayuda wusan, menang Pandawa sané madeg nata nika Déwi, Sang Yudhistira madeg nata. Ampun kénten raris. Sasampuné sué Ida tiban kutang tiban ampun menang nika. Mangkin ikena arin-arin Ida, sira arin Yudistira. Bima, Nakula, Sahadéwa, Arjuna. Nika arin nika. Adi nang makejang nang telok dan ditu di Padang Tegal. Balaksana program Yudistira napi ten. Inonang sakadi presiden niki program Gibran nika. Napi astané makan bergizi nika nggih. Makan gratis nika, nika program balaksanaan di Padang Tegal napi durung. Ternyata wénten suatu tempat niki di Padang Tegal, wénten sebuah kerajaan kecil nika mawasta Dewantara dah nika. Dados raja nika Sri Chandra Bhairawa. Dados raja nika. Kan delokné nika da Kajeng Kliwonné di jabané ten wénten segan. Delokné ke tengah ke jeroan nika padahal maprada maukir nika ten ada mrajan. Laporné dasukin Sang Yudistira niki. Ratu puniki wénten tu kerajaan kecil tu ten wénten mrajan tu kénten. Jadi siatné gelis satua siatné. Akéh sané padem di pihak Yudistira kénten taler pihak Sri Chandra Bhairawa kénten taler. Mangkin giliran mangkin raja tedun kari Sri Chandra Bhairawa gén Yudistira lah tedun mangkin ke payudan. Masiat amun nika dég-dégné masiat syarat-syarat siat nika ngelés atma. Ngelés atma niki. Nak niki nak janyana ya niki tu kelésna atma. Pertama né kelésna atmané, atman Yudistira kelésna atman ragané. Alih Sri Chandra Bhairawa bakatné. Mangkin giliran Sri Chandra Bhairawa mangkin ngelésna atmané rah milah ten bakat. Amun kénten cacang cicing kanti ka di Gunung Semeru, Gunung Mahameru kanti di genah Ida Betara Gunung Kailasa nika Kailasa. Genah Betara Siwa mayoga kénten. Panggih ampun cacang cicing Yudistira rika kanti kapeteng kanti sandikawan puniki. Ning, ning, nak ngudiang cening tu cacang cicing sing karuan alih. Ngajana ngelod ngangin kauh sing aba-apa kénten. Ampura tu titiang ngrereh atmané Sri Chandra Bhairawa tu tan keniang titiang kénten. Nika Ida mabaos Betara Siwa. Nah, sawiréh cening rajin, cening nglaksanayang panca yadnya, kalau dia ini jani. Oh, ilon ini Yudistira krana rajin, rajin ngodalan, rajin masangih, rajin ngabén dan seterusnya. Karena cening rajin nglaksanayang panca yadnya, ikene kan berarti ditu alih di bongkol gunung kelod kauh ne alih ya ditu. Rah dika keniang, jograh miyagan niki malih. Oh, bin miyagan niki. Miyagan niki, wah, sing ada nak ngorin tiang sing bakat, tiang ne menang, kéto Sri Chandra Bhairawa. Wiréh miyagan malih niki tedun lah malih Betara Siwa. Cening, cening, da cening miyagan, cening, cening nak patuh ne sejatine. Kalau pejalan cening melen. Yén cening Chandra Bhairawa ngalih Sang Hyang Widi malarapan antuk jnana karma. Yén cening Yudistira malarapan antuk karma saniasa. Ratu Pranda kén madan karma, né baya karma saniasa dengan jalan berbuat. Modal. Modal mangkin niki makarya taring. Modal mangkin niki makarya banten. Wau ampun majaya-jaya. Miwah selanturnyané. Berdasarkan berkarma kita. Amun sing raga ngaé banten, apa karman raga? Yén niki Sri Chandra Bhairawa ten nika, ngelanang jnana. Jnana karma niki, karma nika kan marga nika jalan nika ada papat, bakti marga, karma marga, jnana marga, raja marga. Nggih, betul lah. Nggih. Jnana, napi asal raja marga niki. Bakti marga antuk mabakti. Pangaluh raga nginget mabakti cara wau, bakti marga adané. Kalau sing jeto kan nyampat malih bos nika nguduk aqua niki maseraan duduk nika bakti marga masih adané. Ningeh nak makidung napi malih raga langsung makidung, bakti marga adané. Ningeh baos Pranda niki bakti marga masih adané. Ngikih nyuh raga kalangga saté, bakti marga masih nika adané. Karma marga laksana, laksana raga nika karma marga. Jnana marga laksana napi ten? Laksana Pranda mangkin ngenikin kénten. Nika tugas Pranda nika kénten. Sangkal nika Ida mabaos cening, cening Sang Yudistira. Sing jani cening ja iteh ngaé banten kan cening patut cening nawang tatuané kénten. Amen sing tawang cening tatuané di lontar tapining yadnya kabaos yadnyan cening buta. Uning nak buta, magabag-gabag ten nepuk napi alias ten berhasil. Yén ten raga nawang tatuané kénten. Mawinan nika raris kabaos tersirat nika bahwa tugas Pranda niki memberikan tatua-tatua agama sané laksana. Nika tersirat nika kénten. Di samping nika di Sarasamuscaya juga disebutkan nika seorang wiku nika madué tugas roras akéhné. Sakéwanten gabung Pranda dadi papat. Satu, seorang wiku nika memberikan Kebenaran, selalu mewacanakan tentang yang benar. Nomor kalih, selalu memberikan contoh yang baik. Nomor tiga, dados petitan jagat. Niki sampun wau Ida Pranda mapica. Napi wastane mapica, majayan-jayan nika petitan nika. Benjang malih nyuwun sokasi, nyuwun daksina ka griya, nunas panglukatan, nunas tirta. Nika petitan jagat wastane. Nganten masih petitan jagat nika nyuciang. Raga dadi manusa nika santuk raga letuh. Ya niki jelas prana panjang nika kenten nggih. Yang pun wenten koda niki. Nah nika karma saniasa wastane. Angkala raga di Bali niki agama raga madan agama Siwa Buddha magabung niki. Siwa Buddha, Buddha niki Buddha Mahayana nika. Cening Sang Yudistira cening ngambek karma saniasa. Ini ni Sri Candra Bhairawa ngambek jnana saniasa. Lan jani gabung jani. Jadiang besik agadi agama Siwa Buddha gitu. Angkala raga rikala ngaben raga nunas tirta Buddha. Yang niki karya ageng muput wenten pun Pranda Buddha. Dalam hari-hari tertentu, acara-acara tertentu nika kenten. Nggih, amunika Ida Dane sareng sami, Ratu Pranda, amunika sida antuk titiang napi wastan maosang. Raris puput titiang antuk jangan kangkung mabasa sera kirang langkung ampurayang. Om Santi, Santi, Santi puput. Inggih. Matur suksma katur majeng ring Ratu Pranda, sajeroning dharma wacana sane sampun kapricayang. Inggih galah sane mangkin pamargi Dharma Tula, nah sida rauh raris atur majeng ring Ratu para pamedek sinareng sami, sajeroning nyanggra edan karya punika. Sane mangkin jaga katur pamargi Dharma Tula, ngawita wenten ring para pamedek sane jaga mapinunas ring Singgih Ratu Pranda, galah sane mangkin sida katur. Inggih, majeng ring para pamedek ring sajeroning nyanggra edan pamargi karya ageng sane jagi rauh. Ring galah becik puniki, durus menawi ta wenten sane kantun marma, sane nenten kauningin, ring sajeroning nyanggra karya punika, ring galah sane mangkin, ring katur pamargi Dharma Tula. Inggih, galah aturang titiang. Ring jero mangku wenten menawi ta? Menawi ring angga juru, menawi ring para pamedek sane kantun jenek iriki, durus galah sane mabuat puniki tunasang ring Singgih Ratu Pranda, sajeroning jaga nyanggra karya sane jagi rauh puniki. Ngiring sisi kaler. Inggih durus aturang pesengan utawi wasta kaler pitaken mangda sida cutet. Inggih pitaken nawang titiang ring Singgih Ratu Pranda. Ampurayang titiang niki. Titiang duaning kalintang tamat pisan. Meled manah titiang mangdane uning ring paindikan. Kadi mangkin karya ageng puniki. Inggih punika, saduaning jagat ring Padang Tegal niki sampun kosek pisan. Enten napi wastane wenten terus krama tiosa mrasidang makarya kudu siki tenten. Manah titiang duaning karya niki ageng. Makarya penjor niki ring suang-suang paumahan. Duaning ipun di luar kenten, ampura niki, di luar desa niki kenten, napi tangkat makarya penjor nika napi nenten. Nika. Ne sakadi wau nikang Singgih Ratu, saduaning 30 tahun maksimal karya ageng nika. Duaning umpami jagaté nénten mrasidang wénten 30 tahun, napi wénten cecirin-cecirin jagaté duaning ten mrasidang wénten makarya ageng wénten. Nggih nika kwanten ampura suksma. Inggih, menawi ten wénten malih siki, durus galah katur. Wénten ring sisi kelod wénten. Inggih, durus. Om Swastiastu, sugra Ratu, wastan tiang Koming. Tiang jagi mataken indik daweg muspa, ampura yén dening basa basita tiang nénten manut nggih. Misalnya pas muspa nika, napi sebenarnya ané patutné ring manah nika, napi sareng yén uning mantra, napi patutné sareng mamantra kénten nurutin mangku. Napi-napi yang dibayangkan nika, maksud tiangé mangda fokus nika napi kénten, ampura. Suksma. Inggih, suksma. Inggih, saking generasi muda mangda sida taler moksa saking nyanggra pati karya. Nggih, Ratu. Di penjor itu. Penjor Ratu itu. Wénten sesiraning tiosan. Tatkala nyanggra karya ageng pun napi cacat ada penjor. Inggih. Silih tunggil penjor punika nak yasa kertin iraga nika ngelah kénten. Yén mangkin yén ampun tongosé tidak memungkin niki patutné Ratu madué tu, yajamana madué ketentuan nika, kesepakat raga niki yadnya niki kan nak madasar antuk kesepakatan. Yén sampun kantos mengganggu orang lain puniki ampun janten soléh nika kénten. Ten ja yadnya nika silih tunggil ten ja penjor manten nika kénten. Mawinan sehubung dengan pertanyaan I Koming niki, napi tu dados titiang mamantra sareng. Nah, nika ané pinih becik nika manut ring napi wastané lontar, lontar Gama Tirta Pawitra punika, nika kabaos nika pulung keneh kénten. Pulung dadiang besik keneh ampun buyar. Nika cara raga memusatkan pikir ten ja niki né belakang niki kan nak wau-wau niki muspa bersama nika wau-wau yén dumun ten. Yén dumun pranda mengalami nika kantun tahun 60-an, 70 nika kantun keli jumah ngaba nyuun banten sokasi, mbo kénten bakta ka pura, ka di pura, deg kénten muspa, seduspa budal. Yén mangkin kan ten mangkin ka di pura jang bantené, mbo kénten nyantosang pang muspa bersama ten kénten. Niki sampun nganu sajeroning muspa bersama niki akéh gangguan niki kénten. Yén dumun jak pulung ampun muspa-muspa ka surya, ka surya. Mangku ampun nika sané ngénter kénten. Nika pulung kayuné kénten munggah ring napi astan ring lontar Gama Tirta Pawitra nika. Duén Ida Pranda lepas nika. Nika panggih pranda mawin kayang sikap muspa napi wénten nika sikapné cara gedang, gedang sinakepan nika. Ten dados wénten bedah riki tembus, ten dados. Wénten rongga riki sakadi gedang macakup nika. Kénten sikap tangan raga. Nah, nika nggih nika indik Koming niki sepisan sareng penjor nika nak yasa kertin iraga ngelah. Yén sampun tongos jak jugleg iraga ngoyong misalnya di Badung ngoyong di Badung, ke Badung raga masang penjor ten. Niki malih margiang nika sakadi mangkin wénten karya ageng ané dauh-dauhné dauh jalan désa niki, wilayah Padang Tegal ané nah dados liwat ja misal niki danginé di tembus di Lodtunduh kénten misalnya nika, nika nak kantun nampek nika raris ampun. Nika cinan iraga mayasa kerti. Oh, né nak uli Padang Tegal né kénten nika. Nika penjor nika katur wénten kekalih nika, katur ring Ida Betara Gunung Agung. Pangastawan nika Giripati. Taler pangastawan Sang Hyang Bairawi. Santukan dumun sejarahné niki Galungé nénten laksanang Galungé selama sekian anu nika sehingga gumi Bali uug sayah gumi Bali. Daweg nika sané dados raja nika umurné pendek-pendek dados raja Bali. Ampun raris Sri Jaya Kesuna madeg nata, bingung ida. Né kéngkén adi raja-raja né malun adi jak duang tiban, telung tiban, jak ba séda. Mangkin Ida kal ngentos mangkin nunas ica Ida ring pamuun ring Ida Sang Hyang Bhairawi. Keniken Ida drika apa krana keto umur raja pendek di Bali, pendek-pendek di Bali, krana Galungne sing laksanang. Laksanang tas ngawit Galung drika kenten. Sehingga Galung nika masa raga penjor, nomor kalih nika katur ring Ida Sang Hyang Bhairawi. Pangastawane nika Bhairawi pangastawane. Yen nika Giripati nika ring gunung, santuk gunung nika sumber. Wau ten jelas sang pranda nika ring Ngusaba nika. Toya pasihe panes nika santukan wenten bedawang nala nika menguap nika kena sinar menguap. Yeh nika menek. Wis menek ulung di gunung tampung ken punyan kayu. Tampung ken punyan kayu mangkin wenten panes malih ndrebes lah. Dadi bulakan, dadi yeh pancoran, dadi yeh danu, dadi yeh tukad kenten. Niki ning ranang raga subur. Nika mawena yen raga muspa mangkin ka segara nika nunas amerta, nunas ken Ida Sang Hyang Pertiwi pinaka mertaning gumi. Kenten tetuekne kenten. Nah, nika nggih sekilas untuk Koming nika wenten sane 30 tahun yen ten nyidang. Kadi baos Pranda Gunung, yen sing nyidang kudiang men kenten. Kudiang men. Dalam agama nika termasuk agama Hindu tan wenten unsur paksaan kenten. Mawina raga sadari. Yen raga melajah agama nika patut raga Pancasila dumun pahami. Wau aman guminya. Di Pancasila wenten butir nika bahwa agama itu adalah bersifat pribadi. Sangat pribadi sekali batin nika. Percaya kenten percaya nika raga ngelah nika kenten. Mawin nika sifatnya pribadi sehingga tan ada iri dadene. Penak ngudiang ya toto bilang jam 12 ya ke pura puseh ya manteng. Ampun banggiang nika nak ragane ngelah nika. Begitu ragan muspa nika silahkan. Amun muspa ngawang-ngawang nika ambil nengkleng, mejujuk muspa jungklang-jungkling nika larang nika. Harus mengikuti atur niki kenten. Nika kan, kenten aman ampun raga tan raga wenten iri ya kenten. Nyak kengken sing ditu nak ragan lah kepercayaan nika kenten. Mangkin kan akeh kenten, wenten nak iri. Makuncir iriang ne, apa ne alirne ne kenten. Tan ada alir listrik kan ada besik nika kenten. Aman begumi nika kenten. Banggiang nika ragan kenten silahkan kenten. Sepanjang raga ten ganggu. Pranda nengoneng pengalaman pranda tahun 85 nika. Awal 86 asan awal 2005 nika. Pranda makeken kal madiksa nika tahun 2007. Pengenten muspa pranda ring Pura Manik Corong. Pengenten di muka pranda muspa nika ada nak muspa nika. Udi ngenyit dupa ampun keliat nika. Ngenyit dupa baidup dupa uyang niki. Tengah biur ndasa uyang makelo niki uyang kenten. Pengenten pranda terganggu, pranda muspa di belakang san nika kenten. Nah, engken ini terganggu, pranda merasa terganggu nika kenten. Pengenten dasa, ampun idup dupa, muspa ragana, ben muspa makelo san limane di dor. Makelo sajan pranda ampun wasa pun keken mantita ragana durung. Kari muspa pertama nika kenten. Pengenten dasa, ben di muspa nika madaging kene ayak doyod. Ya doyod. Pranda jejeh, pranda kaya ugan nika kan, jejeh kengken. Satu pranda kal ampun siap kal madiksa tahun 2007. Yen dika pranda kena tamplig kan, ada ndak seraos di jalane. Oh, tu Gus Made tu di Griya Sanding nak sing icen madiksa ken Betara Manik Corong angkal tamplig kan duduk. Gitu ada raos kan. Matangi pranda, mapamit pranda, nikin pranda kebetulan wenten semeton pranda dados satpam nika, dados pecalang, Gus. Amanan tu Gus, ba mengganggu tu kenten. Menika rasa muka amanan nika. Ternyata setelah taken pranda, ternyata nika seorang nika memang muspa di Nusa Penida nika ada nika. Nusa Dalem Ped nika kenten masih nika di dian we ragan muspa nika seperti nika taler. Dan midaging kerauh dan seterusnya kenten ampura nggih, pun tersinggung dan kerauh niki kenten. Nika salah satu carane yen raga dot keto muspa kangguang jumah dogen, da ke pura aba kenten maksud pranda. Pang aman gumi kenten. Kengken ja atur niki di pura nika laksanang kenten. Ampun makta atur yang baru. Mangkin kan ada atur baru nunas tita, nunas tita yang pengalaman ada di mana kepir, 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 yang di mana nggih. Enten ampura nggih, yen pranda tan tawang, pranda napi kadi artine nika. Ini oh, mau rapat asa nama kepir, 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 terus gimana kepir, kepir nggih. Nah, nika. Nika tan ja sangat mengganggu nika nak didiane nika kan. Pranda sampai saat niki ten juari pranda matakon kenten. Karena pranda ten uning pranda nika. Pir-kepir limane kene nika. Pir-pir. Wénten masih sabilang ketis usapné nika, bilang ketis usap. Ada pranda nak ngorin nika, nak mabekel nika tu. Ketis sirahné usapné, ketis sirah usap. Bilang ketis kena yéh usapné kénten. Nah, nika né soléh-soléh kénten nika. Nah, nika maksud pranda nggih. Agama Hindu nika nak ten wénten unsur paksaan, yang jelas niki. Maka nika pranda yén nyidang. Ki yén nyidang niki. Kalau inget kan tanggung jawab raga niki di gumi niki terhadap jumah di sanggah raga suang-suang. Anyang ngenteg linggih nak lingsir tugas ragané utama nika. Énten kénten tan pragat tugas raga. Men raga jiwa raga baang kén nak lingsir, kén Ida Betara tu, mangkin raga bantas ngenteg nika. Utang urip kita raga ten nyidang raga mayah. Nah, béné sekondéné raga nyidang ngenteg linggih kan di sanggah, di pemelajaran, do mati nén kénten. Pang nyidang malu ngenteg linggih, maka berusaha. Seumur raga mangkin niki kuda umurnya 70, 80 dan seterusnya, pasti nepuk kan karya ngenteg linggih ya cepok. Cara pranda di griya ping telu pranda manggih. Pertama pranda manggih kadi truna ten nawang napi. Nomor dua pranda manggih masih ten rungu napi, krana pranda matunang daweg nika. Ten rungu napi. Nak nyait balé dauh pranda teka, kénten ampun kénten bemanin saget ada caru. Ten pranda, ten sareng pranda ngitung nomor tiga, wau pranda ngitung. Pranda dadi bandar kénten nggih. Ya raga mangkin cara niki, mangkin niki, mangkin niki né mudeng niki to. Karya niki ten tawang kiragané. Bendan ragané kal ngwaris kénten. Karena nika pernikahan leluhur nika. Wus raga pendak, wus raga ngasti pendak, munggah mangkin di rong tiga, nika ampun leluhur mabaos. Ané kencan raga niki matur kén Ida Betara Hyang Guru, "Ratu Betara Hyang Guru, ampurayang tu. Titiang mangkin sampun madéwék atma, sampun padem titiang tu. Tan titiang mrasidayang mangkin pacang ngayah niki di sanggah, di melajan. Santuk mrada manten titiang nika minungkak benane di rong telu. Bawa sibak pintuné maprada," kénten. Niki sentanan titiang pacang nglanturang tu tugas raga tu, tu. Sentanan titiang saya nglantur. Odalan kayang niki rauh biang 5 bulan, taler sentanan titiang nika tugas raga. Wali niki di Pura Puseh, nika tugas raga ngelah. Tu anggona di memerase nika beraos nika, ten ja sertifikat manten nggih. Melanjutkan tugas-tugas yang belum selesai oleh leluhur raga né séda. Kita diberikan kesempatan oleh leluhur untuk mengangkat roh nika kénten, untuk melaksanakan, melanjutkan perbuatan raga kénten. Nika tugas raga né utama. Ten ja nélé anu kénten nggih. Nika mangda raga ngwikan, pasti raga polih kénten. Yén usahakan yén ten polih dados bandar, nah bantas nimprog kénten, kénten lah. Ten raga ngelah ayah, ten raga nyidang ayah, ampun ten pipis nak lebihan nak anu. Baang nyama kénten. Ampun setunggil ada karya, kénten mabes-bes miyaga. Suud karya nika, suud karya nika, suud karya misalnya nyekah kénten nak angka 11 lemeng roh nika ada di melajan. Terus nyekah nika hanya 11 hari nika. 11 hari ngudiang kita nika, leluhur raga né abén raga nika, né sekah raga nika, memantau mangkin sentanané, cingak mangkin, kén ya sentanané ané saja-saja mayadnya. Nika, cék mangkin nika kénten. Wus kénten, ampun, ampun, lunga malih ka Pura Dalem, nika ngayah melajah nika di Pura Dalem kénten. Sangkal raga ngenteg linggih raga mendak ka Pura Dalem. Ampun kénten kan suang tu sing ida nak maraga wiapi wiapaka, di mana kita menyembah, beliau ada di sana. Contoh ben Sung Pranda. Mangkin nah umah di Badung atau di Gianyar. Nah, raga rong telu nika kal ngenteg linggih mangkin pendak mangkin ka rong telu raga jumah niki di Ubud ten baang ka nyama. Pas jani baang ya mendak aba ka Gianyar ini sesuang meni rong telu ten suang. Nggih. Sekala ida ten ada tapi spiritnya ada dika kénten. Spirit ida wénten dika kénten. Nah, nika nggih, amun nika nggih, Pak, niki né 30 tahun niki, napi adané 30 warsa ten mrasidayang, usahakan pang nyidang kénten. Yén mula saja-saja raga 30 tahun nika wénten di Sara Samuscaya, di Menawa Dharma Sastra nika. Iraga maan raga magaé ji 100, tumanan 30, né 30 anggo nyambung kehidupan, né 30 niki malih anggo mayadnya. Né 5% niki anggo bersedekah gitu anuné nika. Kalau saya jadi betawang karaga kal Kal ngodal mangkin, durung kal ngodal mangkin, ampun berencana mangkin bulan Oktober nika, bin mani punduh 100.000, bin puan punduh 100.000, yén ada nika kan. Cara dalang Céng Blong nika ngedum aluh nika sepertiga untuk né, sepertiga untuk né. Né 100 ijeng alih ketuan. Alih nak awaké gaé nak do jag. Cara nak kénten, napi adané bangké majalan beneh-beneh adané to kénten. Jadi kewajiban raga yang esensial adalah mengangkat roh leluhur. Maka ngabén ké nyanan wénten matakon sadurung matakén nggih. Yén kénten Ratu Pranda, ten ada gunané titiang ngabén reramahan titiang. Ten. Ada gunané, gunané kénkén. Lané nu matanem di sétra, Ida ngayah di Rajapati, madan préta. Ampun kénten abén mangkin, ampun pindah mangkin, ngoyong di Balé Dangin, madan pitra. Oh, nyidang raga mengangkat roh leluhur né lané di sétra ke Balé Dangin. Yén ampun ngabén nika kari mamunjung ke sétra. To buktinné nggih. Nika buktinné peranan bantenné drika, peranan upacara ngabénné drika. Yén ampun mangkin masekah, kari di Balé Dangin ngoyong. Ten, di Rong Tiga ampun. Kénten seradan raga. Mampu kita mengangkat roh nika. Menawi ampura yén agama tiosan punapi kadén ten uning prana nika. Mampu nika kénten. Mengangkat roh, manggil roh mampu nika. Pedanda nika. Berdasarkan pangastawa nyidang nika. Men cara bénjang pun pranda nyekah niki tanggal 13 nyekah. Pun nyekah puspa gaé di griya, pun naba ka payadnyan. Mangkin puspa nika nalat gaé nika. Sadurung wus melukat nika jang atma nika. Kalau raga ten nepuk ngéten nggih. Kepedasan rada nika, sekolah prana atma nika wénten wau natab. Tatap prana banten, wus ten natap prana banten. Malih uyag prana pralina prana kénten. Napi krana pralina? Krana nika berupa materi, prakerti adané. Semua ciptaan Tuhan itu terikat dengan tiga niki, trikona adané, utpeti, sriti, pralina. Setiap yang lahir pasti akan hidup, pasti akan mati. Pasti niki mati. Napi ja niki ciptaan Tuhan, termasuk manusia raga. Termasuk masih tapak palinggih kaya niki makarya masih kénten. Makarya tapak linggih utpeti. Terus kénten pelapasan hidup niki wénten upacara dipelihara, wus dipelihara, di nambah gesang kan mangku. Oh, pun pralina nika. Nika madan saguna Brahman. Jadi kualitas Tuhan itu diturunkan karena raga sing nepuk Sang Hyang Widi. Sira taén nepuk Betara. Ten nggih. Prana bilang semengnya dia sebenarnya ten taén prana nepuk Betara kena. Nah, nika. Karena napi? Karena Ida drika tepang drika Ida nirguna Brahma wastane. Nirguna tidak terbayangkan. Ten kena men kéngkén kadén jelag Ida kéngkén. Apa Ida bagus, apa Ida bocok, apa Ida jegég, apa Ida bodoh. Ten tawang raga nika. Maka diturunkanlah oleh beliau dados saguna Brahma. Saguna Brahma. Ten jenem niki saguna Brahma. Diturunkanlah, dimaterikan beliau kénten. Yén yang cara emas niki nirguna Brahma Ida 24 karat. Bahkan bila 34 karat. Mangkin tuunné dados 18 karat. Kayun Ida Betara. Amat polosné Betara nika. Ten berkeberatan itu nggih karyana kan niki tapi ni karyana linggih Ida no, né Betara Brahma, né Betara Giri Putri, né Betara anu kan. Kayun Ida. Pengendan dasar atur Ida banten ayabna, wus ayab banten, gesang kan mangku nyinab, kayun masih Ida menang masih Ida kan. Nah, nika polos Ida. Dan polosné malih napi raga nunas icéna. Atu Betara icén titiang mangda sugih, nika Betara nah ning gitu. Kalau marang orang nah raga ba malaib, ten dingeh, ten dingeh ben élén gitu. Nah ning kalau inget magaé nah kita ten dingeh niki. Jeg nah kita kata jumah nak sugih ba icén kan Betara. Nah, ini kan akéh ngénten titiang nunas, titiang lulus, mani lulus titiang bénjang. Nah, gitu. Nasi dori ini ten dingeh, lain bener tuh. Oh, ba lulus, yang ba lulus, jadi ba Betara nika gitu. Nasi dori yang ingatnya melajah ini, nah, ning ten kénten ten dingeh nika. Nah, angkala raga nak raga ten nepuk Betara nika, kéné nika satuané nggih. Napi kranane raga ten nepuk Betara kadung lantur prana niki. Krana dugan zaman Kerta Yoga, etika semakin turun niki. Semakin turun etika, sehingga rika Betara, napi, tampel penyingak raga kén Betara. Mangkal kayang bin yang raga ten nepuk Betara kéto. Dugan jaman Kerta Yoga raga nak mapisaga ngajak Betara. Dauh grian Pranda ada Betara, dangin grian Pranda ada Betara, biasa melali jumah Pranda, Pranda biasa melali mrika. Pengendan jaman Kerta Yoga dugané nika jaman Kerta Yoga nika etika ten majalan. Ngubuh céléng malumbar. Ngénten iraga menawi mengalami, Pranda mengalami nika, yang kan buang air besar nika ngereh ampun punyan kayu cenik sik. Nika nyongkok ten ngénten. Ten ada punyan kayu cenik, ada batu dadua kanggo mesti. Tu jelékné pidan kénten. Tu teka cicingé, plok, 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 kénten cicingé. Sira nika cicing nika, sira uning? Cicing nika Betara Siwa nika. Pastu kén Betara Siwa, yén panggih salin lontarné bata di lontar Catur Bumi. Nggih. Niki asané semangat niki kedék ngakak niki kéné. Kéné satuané nggih indik cicing nika. Kenapa cicing nika ngamah bacin? Kéné satuané nika. Ida Betara makarya gumi, akéh makarya gumi, né makarya tunduh-punduh niki, makarya sarwa bunga niki, makarya entik-entik niki, makarya buron niki. Mangkin manusa ten ada né. Niki né kan Betara Siwa, Betara Brahma niki né. Tu Betara Brahma mangkin Ratu makarya manusa nggih. Bah, tiang tan bisa tu kan. Tan bisa. Icén nak contoh, icén nak kén Ida contoh. Tanah legit kepal-kepal, kepal-kepal, kepal kan makarya manusa telu. Bancih niki ampun menék. Muani bagus, luh jegég bancih bensik kan. Kepal-kepalan pun kén Betara Siwa, durung puput anu Betara Siwa wau menjelakenan, kéné Betara Brahma nak agak sombong dik niki. Pah tak batas ngai monto, bisa tiang itu. Ida ndak makarya. Nggih, nggih. Ida makarya kénten. Lali Pranda malih, Pranda tanah. Makarya niki kepal-kepal. Begitu kéné Betara Siwa ngraos. Ampun pragat patung Betara Brahma, Ida makarya ujan. Betara Siwa niki nak prakamya, apa yang beliau kehendaki tercapai, ujan beles. Patung nika meleleh, dasar patung tanah legit nika hancur. Kepal-kepal malih kén Betara Brahma, sabar Ida. Ujan Ida makarya, kéné Betara Siwa. Yén saja dadi bena toto jelema kén Betara Brahma, tiang sanggup ngamah bacin. Tu Ida. Pun pragat raris, idup bena kén Ida Betara Brahma, mawinan Ida sebagai pencipta. Ratu Betara niki sampun puput, sapunapi semayan Ratu? Nah, tiang kal nganu, tiang kal ngamah bacin, kasar mrana nggih. Tiang ngamah bacin. Kalau Ida malih ngempel tanah legit nika makarya Ida patung cicing. Nah, makarya Ida patung cicing, pastu patung cicing nika pang dadi cicing nika ngamah bacin. Oh, kénten nika satuané. Cicing nika akéh satuané. Ngiring Yudistira nika malih nggih. Cicing nika nak penjelmaan Sang Hyang Darma nika kénten. Nggih, amunika sareng sami nggih, amunika pican Pranda, mugi-mugi ja bénjang pungkuran malih Pranda polih galah nika baosan. Niki yéning mrasidayang nika sampun, ampun mitologi nika kutang cerita-cerita para déwa pada zaman dahulu kénten. Nah, nika yén indik nika Pranda akéh, Pranda madué satwa-satwa nika kénten. Nika mawasta mitologi. Anggén raga manggempur né wastana gugon tuon nika kénten. Nggih, amunika puput Pranda, Om Santi, Santi, Santi puput. Nggih. Inggih, matur suksma Ratu Guru Pranda. Saduaning puniki kabaget jroning galah. Mugi kapungkuran sida malih kali-kalihin tur majeng ring para pamekas sinareng sami anggén punika ngubuhang ring jeroning pakayun Ratu sinareng sami, rasa subakti katur majeng ring Ida Betara sané agung. Inggih kadi sapunika, iwau sampun kapaica ring jeroning pamargi Dharma Wacana, inggihan pamargi nyanggra, édang pamargi kali ageng ring Pura Désa Lampusan Kecamatan Parangan. Inggih, malih pisan atur suksmayang titiang, atur majeng ring Ratu Guru Pranda, Ratu Guru Pranda Yajamana, Ratu Guru Pranda Sri Kartini, inggihan pamargi sané sampun sida kamargiang ritatkala acara marisuda krama ring rahina mangkin. Taler manut sakadi pangabdi sané jero bendésa duéné. 5 bulan tuh, nggih. 5 bulan to. Juli, Agustus, September, Oktober, Agustus, oh, 3 bulan to 3 sasih. Napi? Nggih. Inggih kadi sapunika prasida aturang titiang, menawi wénten basa-basa titiang sané Cap Ratu wénten ngatur saking Mamal to. Pisan titiang aturang suksma manah atur kuradian. Nika atu ring anu nika. Ida dados yajamana ring Pura Dalem Tungkub kénten. Ring Pranda Griya Sakti napi to? Nggih. Punika. Nggih. Titiang nak di Mamal, dumun di Mangtiban to. Oh, ini ning titiang. Nah, punika mangda sida kasanggra saking angga guru désa, mangda sida nedunang ngudiang bakti sané wénten.